Lady Gaga je. Poker Face. Pravila igre su slonopci. Puštam vam pesme iz 2000-ih. Prvo vam pustim 1 sekund. Vi morate pogledati izvođača i pesmu. 1 sekund, fizički 1 sekund. Pa šta ćemo da čujemo za 1 sekund? Ništa. Ima neka stoja za nju. Ne možete domaće. Ukoliko znate, dobijete poen. Ukoliko ne, vaš protivnik dobija mogućnost da odgovorite. Ukoliko ne znate... Ako nijedno od nas u prvoj sekundi ne snisne ovo čudo. Ja vam pustim 3 sekunde. A, odlično. 3 sekunde za Ukoliko ni čekaj. tad ne znate, onda vas isterujem iz stana. Ste spremni? Pesma broj 1, 1 sekund. Push it! Nije, Black Eyed Peas je, what you gonna do with all that, Mahams, Black Eyed Peas, Mahams. Push it! Nije, Push it good! je iz 89. A. Ovo neka nova. Ne lupiću. Push it. What you gonna do with all that? Ja znam. Ajde, kaži. Black Eyed Peas. Yes. Dobro pitanje. Pa ne, nemoj da pevaš, ne čujem ja sad sebe od tebe. Ne znam. Udarala me preko ruke, realno. Vidio si. Black Eyed Peas, My Humps. Ne mogu da se setim. Black Eyed Peas, My Humps. Milan Maglov. Ne mogu. My Hump. Jeste. Black Eyed Peas. Znači, to je bilo... A znala sam pesmu već, nemam refleks. Nije tako. My hump. My hump. Ovo je zajedno. Ajde, ćuti, pa nije smo zajedno, ovo više. se ne računa, Zajedno, jedan. ovo se 1-1. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump. Black Eyed Peas, My Hump. Samo kaže šta peva. What you gonna do with all that ass inside the jeans? I'm gonna make you scream, make you scream. My humps, my lovely lady lumps. Pesma broj 2. Ajde, reci, Kao pa ne kao ne znaš. znaš Eminem, pesmu. Lose Yourself. Iz 8 Mile. Dobro, ma ne znam, vidiš da me ubijemo u ovoj igri. Gde si me zvao sa ovim mastermindom da ovo radimo? Zašto ja žrtva ove emisije? Eminem. Lose Yourself, mislim, daj, playlist za workout. Prva je pesma uvijek workout playlist. Ne možeš da kreneš da treniraš bez ove pesme. Bilo da je badminton ili teretana što je. Eminem, Lose Yourself. Okej. A pazi, javila se pre nego što je, realno, pre nego što čuva. To je ta ženska intuicija o kojoj ti ne znaš ništa. Bukvalno ne znam. Moraš da nam daš više toga. Nemam blage veze. Ja nemam pojma. Ma, realno, nisam uvijek dobro, mislim, realno. Da, još. Ma 0 bodu, idi dalje. Daj nam 6. Lose Yourself, Eminem. Vole bi da znam da repujem ovo. Toliko je brz da nikad nisam stigla popamtim sve. Nikad čuvaš. Ne, Plin Biscuit. Ne. Eminem. Joj, Eminem jeste, I neko još. Lose Yourself. Daj mi tako 5-6 sekundi. Eminem, 8 Miles. Iz filma... Jebote, to ono kad sve znaš, ali ne znaš u principu suštinu. Ajde nam pusti još malo, Ajde, slušamo se, ajde, zabavimo pusti. barem. Baš volila ovu pesmu. If you had Nisi znao? one opportunity. Znam i reći, jebote, nešto, ne znam i reći. Pa ne znam, ja ne znam. Ja ne mogu se sjetiti, znači. Eminem, Lose Yourself. Lose Yourself, fuck. To je baš bio hit. Da. Lose Pa Yourself. dobro, ajde šta. Dobro, pustio sam je malo. Ne, ba, i ti ni ne znaš ovu pesmu. Baš ti mi Eminem fazon ti. On je Black Eyed Peas. Ma kao ne znam. Da, izvini. Idemo dalje. Uništili ste mi skočka. Skočka. Ovisiš. Ajde, Ne znam. ajde.
Numb, Limp Bizkit i Jay-Z. Ne, nije Limp Bizkit. Ne, nego je, bože, kako zove onaj ćelavi što je umro. Limp Bizkit. Linkin Park. Aha. Mogu ja, isteklo moje. Linkin Park, Numb. Pustio sam te ovo. Maha. Vidio sam da znaš. Nemoj čat. Linkin Park. Nam. Dobro, ovo je zajednička. Zajednička. Red. Svako po poen. Moram da podesim Možda nešto nije redu sa slušalicama. 3 sekunde? Pa nam. Ko je izvođač? Bože, čuj me na Limp Bizkit. Čekaj ovako, to je... A on se zove... Nije on nego grupa. A grupa, ali je umro sad skoro, je li istina to? A ne može grupa da umre. Punk je umro, a ne grupa. Linkin Park. Linkin Park! Dobro, 50-50, može to po 50. Linkin Park. Every second I take Numb. Znao sam da ova pesma, ali ja to ne znam ko to peva. Kako se zna? Linkin Park, Numb! Sam impresionira. Pizdela Sada sam, izvinite, nemoj sve- ovo seci. nema da se seća ništa, a ja sam impresioniran zato što Ines zna ovu tvrđu muziku. Pa ja to slušam. I niko to ne bi pomislio, ali realno sada pokazuješ još jedno lice. J-Lo, Linkin Park. Linkin Park, Numb. Never step that I take is another mistake. I think I'm so numb. If you had my love, Brato, a J-Lo. Ne, nije If you had my love. My love don't cost a thing. Tako je. My love don't cost a thing. Eto, ja mogu na sekundu nešto. If you have my love and I can pull my... Jennifer Lopez je. Love don't cost a thing. Meni je ovako, ne znam. J-Lo. Pesma je My Love Don't Cost a Thing. If you had my love and I Love gave don't you cost a all thing. I Love got. don't cost a thing. Love don't cost a thing. My love Jennifer don't Lopez. cost a thing. Spusti ruku! Jennifer Lopez, Love Don't Cost a Thing, 5. Ne bi pogodio uopšte, ali ne znam. Love Don't Cost a Thing. Jennifer Lopez. Wow. Mislim da svi znaju to. Dobro, trebalo bi mi 3 sekunde. Priznajem ti ovo. Svaki ti čast. Ja smatram da treba da se uvede ruka na nozi. A tvoje noge, dobro, ajde. Debela! Ali mogu da otpevam. Jesu to baš Mogu neki ja. malo više poen? Ok, ukoliko otpevaš pesmu, ceo refren od početka do kraja, bez greške, dobiješ 2 poena i bit će izjednačen. I burek. Ajde. Ajde. Otpevaj. Ne znam. Pesma broj 5. Everybody look at me. Nelly Furtado, I'm Man Eater. in the club, you start screaming. Se računa to? Ako otpevaš... Man Eater, Nelly Furtado, obožavam. Da, isto. Obožavam ovu pesmu, tako je badass. I generalno cijela ta faza je Nelly Furtado je super. Da, taj album. Gde je ona sad? Ne znam. Bukvalno gde je ona sad? Hoću da ponovi tako nešto. Ne znam da li Timbaland mora da se uključi u celu tu priču ili ne. Nelly Furtado, ako si tu i gledaš ovo na srpskom, javi se. Nelly Furtado. Ali ne mogu setim. Meni to. Jel jest? Au, iskidao sam te, Branka. Ajde, pa da, ovo je jedljena, ja sam pogodila izvođača. Ovo je go u gostima. Ovo je go u gostima, ti ja kažem. Evo ti ćeš, ja sam... Nelly Furtado, Man Eater. To si ti sada. Nelly Furtado, Freak ili... Ne, nije. Man Eater. Man Eater. Jari,
ja nisam se s ovim saživela. Nek bude 3-3. Neka. Nek bude 3-3. Ja sam rekla jedno ti drugo. A ko je original? Original? Original je. Original je. Ne, meni je iz 80-ih pesma, bre. Ne, da to su Hall & Oates. Pa da. Ali to nije to. Nije, ali ima mnogo je pokralo. To što se samo pesma zove kao što se zove i ovaj od 83. To se samo presulo se, da. Ovo je potpuno druga pesma. Yes. Oh, here she comes. Watch out, now she'll chew you up. Oh, here she comes. She's a man-eater. I kako to ima veze sa man-eater? Make you work hard, Pa ima. Mislim, obe imaju isti... Dalje. Može sledeća, da. Lady Gaga Just Dance. Gonna be okay. Znao Lady sam Gaga. to, ali moj refleksi. Volim svaku fazu Lady Gage. Ali... Lady Gaga Just Dance. Tako? Sorry, not sorry. Ajde! Ne znaš. Izvođač i naziv pesme. Čekaj, setit ću se, sačekaj, sad mi u glavi. Ne mogu da setim. 12 seconds later. Ne znam, ne mogu setim. A u glavi mi, ali ne mogu jednostavno. Just Dance. A, jeste Lady Gaga. Featuring Colby O'Donis. Pola poenamo, više. Da, znam da je neka Lady Ragana. Let's dance! Da, a ko peva? Lady Gaga, Let's Dance. Keša! Lady Gaga je Poker Face. Prva njena pesma, kako nije? Just Dance. Da, ti si rekao. Gde sam Kešu zamislila ja? Ide mi u glavi pesma. Red Wine. Ime. Pa ne znam, ja znam ovu pesmu, ali ne kako se zove, da. Just Dance. Mah, kak je. Rekla bi aplauz, ali nije. Ne slušamo mi taj play radio, pa ne znam, to su ti hitovi isto. Do sutra da smo igrali asocijacije ko u slagalice mi pogodio. Pa ti si ne budala je. Može ovo kao posljedno da dobija sve. I posljednja pesma koja vredi 20 poena. To je sad izmislio. 5-1, Nataša, koliko pogodiš ovo, osvajaš celu igru. Ja sam tako mogućnosti. Neće, on ide dalje posle. Ostavi samo posle Nemanju da sedi i da, znaš. Sa svima. Da. Da igram. I da ih pobeđuje ovako. Ja sam znala. Idemo. Nelly Hot Rate. Moraš da se javiš. Hot in Here. Nelly. Yes. Her. Nelly. Dilema. Nije. A znam ovo. It's getting hot in here. Tako je. Bravo. Nelly, a ja njoj otkrijem pola pesme, što je ovo radi? Ne volim ovu pesmu. I'm getting hot in, he's getting hot in here, and take up all the... Znam. Mars, pa on je već poleteo. Nelly. Hot in here. It's getting hot in here. Pa jeste, znam ja, ali on je već krenuo da drnda ovo. I pritom je njemu ovaj oblik poznat. On ceo život juri ka ovom obliku, a šta ja? Kao osmehu. Smejte se, deco, smejte. Ne znam, šalim se. Nelly. It's getting hot in here. Bar sam jedno ugadila. Vidi, ni sekund nije prošao. Ovo znam odmah. Farel? Nije. Ma daj, znaš kao. Ne znaš kako se zove pesma sigurno. Pustit ćeš malo, daću ti šansu. Ja znam. Pa znam. Pa kaži, ajde, ko da je bio? Neću, Pa ja hoću da nemo. ispanem do kraja Jack, ono. Nelly. Ima onako flaster ovdje, to sve. O, jeste. It's getting hot in here, so take off all your clothes. I am getting too hot, I'm gonna take my clothes off. Pogrešila je, rekla so hot, tako da se oduzimaju svi pojeni, ja sam pobednik. Hvala, prijetno.
Jako si mu namestio. Ovo je seksistička emisija i ovde neću da Dobro, učestvujem. možemo još neku da ubacimo? Za 40! Ipak je on pobedio. Ipak je timski rad. Neka. Ali sve to okej. Dobre, možemo da rekao bonus pesmu, još nešto Ne, za pustio i... Daj, rekao Beyoncé, nešto što mogu da pustio pokri Rodu Boci Janu, putuje, razumeš, Oliver ja sam Dragović, taj znaš. tip, kakav Oliver Dragović. Dobro, eto, mislim, jes da sam pobedio, ali ovo je naša zajednička pobeda. To je sve. Bravo, Nemanja. Ko je sledeći? Slap,